Croeso i'r Morfa heli yr Afon Dwyryd. Tu nôl I ni fi fedri di weld pwtmeirion ac lan fyna yn y cymyliad fedri di weld yr wyddfa. Mae hyn yn un o'r morydau fwyaf yn Bai Ceredigion. Mae'r moryd yma yn ecosystem dynamig iawn lle mae'r dŵr croew yn cwrdd efo'r dŵr hallt y môr. Mae fo'n gallu newid efo pob trai a llanw bob dydd. Mae fo'n lle anodd iawn i'r anifeiliaid a planhigion sy'n bodoli yma. Mae Morfa heli yn ffurfio pan mae gwaddodion yn golchi mewn efo'r llanw pob dydd ac yn sefydlu ar tywydd glan a fflatiau llaed y morfa. Dros amser fydd planhigion arbennig efo addasiadau i'r dŵr hallt ac amodau dynamig yn sefydlu. Ac dros amser fedri di weld cymunedau arbennig o planhigion yn sefydlu mewn mannau arbennig y morfa. Fydd moryd iach yn arddangos amrywiaeth o cynefinoedd wahanol fel tywod glan, gwastadoedd llaed, trawsnewidiadau I flasus tiroedd a coedwigaeth. Mae rheolaeth y morfa yn bwysig i'r gwasanaethau gallu fo roi I ni fel ecosystem. Un o'r pethau gwych ydy bwyd fel oen Morfa heli, lle mae'r defed yn pori ar y planhigion arbennig sy'n gallu cael ei ffindio fan hyn. Un peth arall yw fod y Morfa heli yn cloi I ffwrdd llwyth o tunelli o carbon. Mae'r Morfa heli hefyd yn amddiffynnu rhag stormydd ac erydiad. Mae'r Morfa heli hefyd yn wella yr ansawdd y dŵr. Hefyd, mae'r Morfa heli yn lle gwych I ddod I gweld byd natur. Mae'r Morfa heli yn lle mae'r adar yn dod I bwydo ac yn y gwanwyn mae'r blodau yn blodeuo yn lliwgar iawn. Ac I gorffen, mae'r tirlun yma yn lle hardd a gwych I ddod am dro fach neu jyst I ymlacio a cymryd I mewn y golygfeydd gwych. Dyma esiampl o cig oen yr ydym yn werthu. Cig oen o'r mynydd yw hwn, ond yr ydym yn werthu cig organig o'r glastrau yr Afon Dwyryd yn y gwylodion. Mae o chydig bach yn rytach, ond mwyn cael y blas, mae werth talu chydig bach mwy. Yr unig broblem sydd, os ydy'r Dwyryd yn gorlifo, mae'r ffarmwr yn gorau edrych a symud ei ddefaid I dir uwch mwyn ei safio nhw. Yr unig broblem sydd, maen nhw yn allforio llawer iawn o'r cig oen yma I ffraic yn lle gadw fo yma I ni werthu. Di Gorea, di ti eisiau gweithio fan hyn? Fan hyn yn ys?